Goodemorjes. Dankscheen fa daut scheene Jesank, daut hieet sikj scheen. Een Poat weens von dise Aundacht woat ons veleicht waut Moot brinjen. Waut ekj vondoag väabrinjen well, ekj sie, but ekj deed daut Reemabuak derchgonen, oba doa wua ekj nu sie, daut es veleicht nich soo, waut ons woat sea väl Moot brinjen, wäajen hia es een Deel benn, waut daut jäwen deit, wan wie to ons selfst sent, wan wie to ons auleen proowen, wan wie onen Gott proowen waut to doonen. Soo aus jie doa en de Bulletin seenen, dan de Varsch, dee sajcht: "Doa es kjeena, dee goot es, nich eena." Doa es kjeena, waut jerajcht es, kjeena, waut rajcht proowen deit, ooda kjeena, waut rajcht no Gott sieekjen deit. Un hia meent hee, wan wie auleen fa ons selfst sent, dan sent wie nich sea goode Menschen. Wie woaren bie Reema 1, Varsch 18 aunfangen, wua wie ieescht noch toop bäden, ea wie en Gott sien Wuat nengonen. Himmlischa Voda, wie komen ver dien heiljet Aunjesecht von ons Morjes. Wie wellen die danken, Herr, daut du een leeftolja, jnädja Gott best. Un wan wie vondoag derch dien Wuat gonen, Herr, wurscht du onse Hoaten un onse Uagen opdoonen, soo daut wie woaren aunnämen von die, waut du fa ons hast, von ons Morjes derch dien Wuat. Wie danken die, Herr, fa waut du woascht doonen, derch Jesus sienen Nomen. Amen. De ieeschte Varsch, waut wie wellen läsen, Reema 1, Varsch 18 aunfangen, doa sajcht hee: "Daut es äwaraul to seenen, woo Gott sien Oaja vom Himmel rauf kjemt, äwa de Gottlosichkjeit un Onjerajchtichkjeit von de Menschen, dee en Onjerajchtichkjeit de Woarheit unjadrekjen." Dit es de Varsch, wua hee, dit es de Aunleidungsvarsch fa waut daut aules jäwen deit, wan de Woarheit woat unjadrekjt, wan wie ut ons selfst proowen, wan wie nich no Gott gonen doamet. Hee sajcht, waut daut en de Onjerajchtichkjeit, de Gottlosichkjeit woat jäwen deit, wan de Woarheit unjadrekjt woat. Foaken denkj wie veleicht soo: "Ekj sie nich eent von soone, waut de Woarheit unjadrekjen deit. Ekj doo nich jäajen Gott schaufen." Un doch, ekj jleew, wan wie ons aus Mennoniten ons Läwen een bät velenjd kjikjen doonen, ekj jleew, foaken ha wie doa veleicht uk Deel aunjenomen. Wan du jemols hast soont jesajcht, doa sent Jedanken jehaut, nich too väl läsen, daut woat die too wiet brinjen, woascht äwascheeten. Un daut es een interessauntet Wuat, wan wie daut brucken doonen, oba doch, foaken ha wie von soont jehieet, nich too väl läsen, nich? Dit meent dan, daut wie de Woarheit unjadrekjen. Wan du soont jesajcht hast, to irjentwäm, ooda soont jedocht hast, dan es daut eene goode Tiet, om ver Gott komen, daut veleicht goot moaken met am, wäajen wie haben foaken veleicht selfst deeljenomen doaraun. Ooda veleicht ha wie noch jehieet, waut Gott sien Wuat sajcht, un dan ha wie veleicht soo waut aus dit jesajcht ooda jehieet. Veleicht sajcht daut noch soont, oba soo ha wie daut nich. Soo doo wie daut nich hia, wäajen daut ha wie noch kjeenmol jedonen. Soo, wan daut noch soont sajcht, daut soo ha wie daut bloos nich. Dan doo wie de Woarheit unjadrekjen. Daut es Gott sien Wuat, waut wie dan unjadrekjen. Ooda wan wie soone Dinja aus dit veleicht jesajcht haben. Wan de junge Menschen wilt sennen, sent en de Bunch ooda en de Jugend un dee sent frakj un tooben sikj ut, saj wie, dee motten sikj eemol uttooben, wan dee junk sent. Dit es een Läajen, waut de beese Fient direkt von de Hal ons well haben, waut wie sellen jleewen, soo daut de junge Menschen von junk aun vesklooft sent aun aule Sorten Beeset. Daut es nich Woarheit. Wan wie soont sajen dan, oh, daut es eendoont, wan de Jugend een bät frakj es aum Sindach, ooda wan dee opp de Gauss sent, ooda wan dee met de Bunch toop sent un dee dan aule Sorten uträden, waut nich goot es. Daut woat okay sennen, wan de Jugend mott sikj eemol uttooben. Daut es nich Woarheit, nä, daut wie de Woarheit unjadrekjen, wan wie soont sajen dan. Un doawäajen, foaken wäajen soone Dinja aus daut jrod, krakjt von ons mennonitische Hinjagrunt es, wuarom doa soo väl Beeset es vondoag jekomen. De 19. Varsch sajcht hee: "Waut eena von Gott weeten kaun, weeten see, wiels Gott haft daut weeten loten. Von dan, aus Gott de Welt jemoakt haft, es siene eewje Krauft un Gottheit, dee verhäa nich to seenen wia, vondoag jekomen un to vestonen. Derch daut, waut hee jeschaufen haft, soo daut see kjeene Entschuldjunk haben." Wan wie jleewen, daut je weinja ekj läs, daut je weinja woa ekj fa veauntwuatlich sennen, dit kjemt uk von dän beesen Fient, dit es nich woa. Wan du een gaunz niea Christ best un du hast noch nich jelieet, daut du väl weeten deist, daut, dan wudd veleicht soo sennen, du best fa weinja veauntwuatlich, oba du proowst un du schaufst doamet. Gott bäta kjanen to lieren, dan es dee Sajen veleicht woa. Oba direkt sajen, ekj hab de Bibel hia un ekj hab aule Jeläajenheit, om von Gott kjanen lieren un mea von am weeten. Un ekj well mie daut nich to doonen, wiels ekj well nich fa mie veauntwuatlich sennen. De Schreft, dee sajcht hia, doa woat kjeene Entschuldjunk sennen. Un dee sajcht, daut es aula vondoag jekomen, wie kjennen aula seenen, daut Gott dit jeschaufen haft, ooda waut hee jeschaufen haft, doaderch es daut aula to seenen. Wan jie doaraun denkjen doonen, wan wie noch niemols nich waut haben jelieet von Gott, well wie sajen, wie kjanen Gott nich. Oba wie kjikjen een bät, woo daut Sonn jeit, kjemt om zemorjes, kjemt daut opp, un jäajen Owent jeit daut unja, un de Mond jeit krakjt soo, de Stierns sent doano to seenen. Un soo es daut aula dreien, daut es de Welt dreien, daut de Sonn un de Mon un de Stierns un aules, wie kjennen aule Sorten seenen, waut doa passieren deit. Dan mott wie to dise Ensennunk komen, daut doa es eene Ordnunk, woo daut aula toop jemoakt es. Daut es nich bloos von onjefäa toop jestalt, daut daut veleicht schaufen kunn ooda nich. Daut schauft krakjt. Gott haft daut soo enjefieet, daut daut krakjt schaufen deit. Bloos kjikjen, woo aules toop schaufen deit, kjenn wie aul seenen, daut jeft een Gott. Wan wie kjikjen, dan, wan wie dan een doodjet Kornkuntje enne Ieed begrowen, opp eemol kjemt eene läwendje Plaunt opp un brinjt mea Korn. Woo Kjinja to Welt komen, woo daut mäajlich es, daut eene Fru kaun schwanga woaren un Kjinja to Welt brinjen, es nich to bejriepen, jrod soo, wan wie doaraun denkjen doonen. Gott haft dit soo enjefieet, daut daut krakjt to seenen es, daut doa es wäa, wäa doa eene gaunze Kontroll es äwa aul dit, un hee haft daut soo enjefieet, daut daut perfekt es. Wan wie bloos soone Dinja bekjikjen, dan kjenn wie seenen, doa es eene Ordnunk un doa es een Gott, wäa daut haft enjefieet. Doa es kjeene Entschuldjunk. Wie kjennen daut seenen, wan wie nich mea de Schreft haben, wie kjennen daut seenen, daut doa es een Gott, wäa dit haft aula enjefieet. Un doawäajen sajcht hee hia, daut es vondoag jekomen, daut es kloa jeworden un wie haben kjeene Entschuldjunk. De 21. Varsch sajcht, un wan see Gott uk kjanen, see jeewen am nich de Ea aus Gott un haben am nich jedankt. See jeewen sikj en äare Jedanken met vekjieede Jedanken auf, met schlajchte, orrajchte Jedanken, soo daut daut Diestre en äa onvestendjet Hoat Äwahaunt neem. See jeewen väa, weis to sennen, oba muaken sikj selfst to Noaren. See jeewen sikj väa, weis to sennen, ut sikj selfst, daut see wisten bäta, see wieren kluak, un doch worden see aus een Noa, daut es een Domkopp ooda een Onschuldja, waut doa nich weeten deit. Wäajen Gott haft daut aul enjefieet, un wan wie am kjanen, am oba nich aunnämen doafäa, hee sajcht, wie kjennen daut selfst sennen weis to moaken, veleicht weet eena uk väl Dinja von weltliche Dinja ooda soo to sajen. Un doch, derch dit woa wie to Noaren, sajcht hee. Sajcht, see vetuschten dän onvejenjlichen Gott siene Harlichkjeit fa Bilda von Aufjetta, soone aus Menschenjestault, Väajel un de veabeensche un kjriepende Tieren. Ekj denkj, waut mie biefaulen deed hia wia, wie haben foaken Menschen, wan wie äa noch huach talen doonen. Wua wie sajen, Menschen soo aus Eltesta Isaac M. Dyck, wäa haft mol von dän jehieet? Hee wia en Chihuahua Jäajent en Mexiko, hee wia eena von de ieeschte Eltestasch doa un hee haft väle Dinja, väle goode Dinja jedonen, haft mol een Buak jeschräwen von een Deel Dinja, waut doa goot sent. Un doch Menschen, dee missbruken daut un dee talen am un waut hee jeschräwen haft, foaken hecha aun aus waut see en de Bibel wudden läsen kjennen. Dee doonen dän väastalen foaken, ooda haben, meist soo, wudden et nich wellen sajen, oba meist soo väajestalt aus een Gott. Wäajen waut dee sajen, daut wia haud soo väl mea Wicht aus waut eena selfst wudd läsen kjennen en de Schreft. Daut läsen un sajen, jo, oba dis Eltesta, dee wudd et nich jejlikjt haben, daut wia nich, waut hee met envestonen wia. Wie doonen foaken Menschen soo huach talen, un dan sajen wie, wie haben nich Aufjetta. Un doch wie doonen Menschen soo huach talen, wie horchen, waut see sajen, aus daut stemt ooda nich met de Woarheit, oba wie doonen, waut see sajen, hecha achten aus waut Gott sajen deit. Menno Simons, waut haft de Mennoniten mol aunjefongen, daut wia nich sien Plon, daut wie sullen äwahaupt Mennoniten jewant woaren. Oba de Menschen deeden Spektakel äwa am, wiels hee deed gaunz daut, waut de kautolische Kjoakj deed. Un deeden see sikj frakj äwa dän, daut siene Folja wieren Mennoniten, wiels sien Nomen wia Menno. Un waut hee deed, wia een Deel, groota Poat von waut hee deed, wia sea goot. Sea feine Lieren, sea väl goode Dinja jedonen. Un doch een Deel von, wan ekj vondoag kjikj, daut ekj leida wudd sajen, Junges, jie sent wiet buta däm Strakj von waut daut sull sennen. Wan hee proowd de Schreft notogonen. Ekj well nich sajen, daut hee perfekt wia, daut hee daut aula goot deed, oba doch foaken ha wie dise Enstalunk, dan wie sent Mennoniten, doaderch sie wie dan bäta aus aundre. Sent je doch Gott siene Utjewälde, wan wie vetalen Dietsch. Wie doonen aule Sorten Dinja, aule Sorten Dinja, dee wie foaken ver Gott sien Wuat talen. Aus et Menschen sent ooda aundre Dinja. Oba wie vetuschen Gott, dän onvejenjlichen Gott, met soone Dinja, waut doa vegonen doonen. Un wäajen daut es daut, wäajen waut doa foaken soo een Deel beese Dinja vondoag komen doonen. Wäajen wie hoolen ons nich faust aun de Woarheit. De Johanes de Deepa, ekj woa nu nich hangonen, oba en Johanes 3, Varsch 30 sajcht hee selfst, wan de Menschen fungen aun, no am to komen, un dan, aus see sagen, daut Jesus siene Jinja uk deepen deed, dan säden see: "Hey, kjikj mol, waut dee doonen." Dan säd hee: "Ekj mott aufnämen ooda kjlanda woaren, soo daut hee kaun toonämen ooda jrata woaren." Un soone Enstalunk motten wie han, wan wie aun ons selfst denkjen ooda aun Menschen, wäm wie veleicht uk väl achten doonen. Daut Gott mott emma toonämen un wie aus Menschen motten emma aufnämen. Ooda weinja woaren, ooda kjlanda woaren. Sajcht, doawäajen haft Gott, dit es de 24. Varsch, doawäajen haft Gott am hanjejäft, wäajen daut see daut vetuscht hauden met dän onvejenjlichen Gott, met aundre Dinja, sajcht hee, doawäajen haft Gott am hanjejäft en de Onreinichkjeit, wua see em Hoaten jelesten doonen, soo daut see met äare ieejne Kjarpa unjarenaunda Schaund driewen. Wiels see Gott siene Woarheit fa Läajes vetuscht haben, see doonen daut, waut jemoakt es, leewa aunbäden un deenen aus dän, dee daut jemoakt haft, dee en de Eewichkjeit jeloft es. Amen. Doawäajen jeef Gott am en äare schentliche Lost han. Äare Frulied haben dän natieelichen Omgank met Mana vetuscht fa daut, waut nich natieelich es, un haben Omgank met eenaunda. Un jrod soo haben uk de Maunslied dän natieelichen Omgank met Frulied veloten un haben en äare Hart unjarenaunda Maun met Maun Schaund jedräwen un haben aun sikj selfst de Strof fa äaren Irrsinn jekjräajen. Ekj woa nich too deep nengonen en dise Varsch, ekj jleew, jie kjennen vestonen, waut daut meent, wan Maun met Maun ooda Fru met Fru, daut es gaunz jäajen, woo Gott daut jemoakt haft. Aum Aunfank muak hee Adam un Eva, un daut wia soo, daut dee kunnen toopkomen un sikj vemieren opp de Welt, sikj vebreeden un Kjinja han un de Welt voll moaken un soo. Un wie weeten jlikj aula, daut schauft nich, et es nich mäajlich, daut twee Mana ooda twee Frues dit kjennen doonen. Gott haft daut niemols enjefieet, daut et dän Wajch schaufen saul. Un wie weeten, daut daut es eent von de Sind, jleew ekj, wuarom Gott haft mau rajcht gaunze Städa omjebrocht, soo aus Sodom un Gomorra, wäajen soone Sorten Sind es daut. Oba wie weeten daut, mau rajcht es vondoag dän Dach, daut woat oaja un daut woat schlemma. Un dit es uk, Gott sien Wuat sajcht ons, daut dit woat passieren. 2. Timotäus 3, Varsch 13. Sajcht, oba met de gottloose un veleidne Menschen woat daut je schlemma, je lenja, je schlemma, dee veleiden un woaren veleit. Wie kjennen daut runtom ons seenen, aulawäajen, daut passieet vondoag. Daut woat nich bäta, daut woat oaja. Wan wie seenen doonen, daut aulawäajen soone Flaggen han, waut von Räajenboagen sent. Vondoag meent daut gaunz sest waut, aus Gott dän ieeschten Räajenboagen mol moaken deed, aus Noah un siene Famielje von de Arche rauf kjeemen, wia daut Gott sien Vespräakjen fa de Menschen, daut hee de Welt nich mea wudd vedoawen. Hee wudd nich mea, nich eene Äwaschwemmunk loten komen. Daut wia een Vespräakjen, waut Gott jeef to de Menschen. Un vondoag wellen see daut seenen to vedreien, daut daut saul meenen, daut aules dit okay es. See sajen, Leew es je Leew. Gott es Leew. Wuarom es et nich goot, wan eene aundre Persoon leewen deit? Daut es dan een Dinkj, waut et fa eene Persoon es. Leew es Leew. Un see wudden uk jlikj, wan wie dan aule entostonen wudden doamet un sajen, daut es goot, un dan an lowen doafäa. Ekj wull jlikj doabie loten, wäajen wie wudden kjennen aule Sorten sajen, woo schlajcht un woo bees daut aula toop es en de Welt. Un doch, wie kjennen daut selfst seenen. Un dit es nich goot, un dit es nich no Gott sien Wuat no, un dit passieet wäajen, wan see Gott uk kjanen, am nich aunnämen aus Gott un sikj nich hanjäwen to am. 28. Varsch sajcht: Un jrod soo aus see Gott oppjeewen un nich mea aunerkjanen wullen, soo jeef Gott an uk han, en äa jemeenet Denkjen Dinja to doonen, dee nich jescheit sent. Dee sent aula oajch, schlajcht, onjehuarsom un jietsich, voll Aufgonst un Mort, Strieden un Aunschmäaren, un Jemeenheit, Pludren un Läajes. See bieten hinjarichs, kjennen Gott nich lieden, sent frajch, protzich un puchen sikj. See finjen emma mea Schlajchtet ut un jehorchen äare Elren nich. Soo, hia sajcht hee, ekj weet nich, woo väl Menschen daut Wuat kjanen, protzich. Daut es veleicht nich een Wuat, waut ekj jeweenlich wudd brucken, oba daut meent soo väl aus grootsch sennen, ooda stolt sennen, ooda dee doonen sikj brow doamet. Un see finjen emma mea Schlajchtet ut un jehorchen Elren nich. Dit es eene interessaunte List, waut hee opprieejen deit, waut daut aula jäwen deit. Wäajen onjehuarsom sennen, wie weeten, daut es nich rajcht, oba jietsich sennen, woo foaken hab wie veleicht selfst met irjent waut jekloat, wan wie jietsich sent un nich wellen veleicht utjäwen, waut doa wudd fein sennen, wan wie wellen jieren opp bloos hoolen von ons selfst. Ooda aufjenstich sennen, wan de Näakjste waut haft, dan well ekj daut uk jieren. Nich tofräd sennen met waut wie haben, oba aufjenstich sennen. Un Mort, foaken denkj wie soo, oh no, ekj hab noch kjeen Mensch doot jemoakt. Jesus sajcht, wan du irjentwäm haussen deist en dien Hoat, wan irjentwäm soo schlajcht lieden kaust, daut du dän haussen deist, daut du dän eefach bloos nich lieden kaust, dit es, wan du en dien Hoat aul hast wäm doot jemoakt. Ooda dee Persoon. Un, okay, veleicht denkj wie soo, veleicht hab ekj noch nich soo irjentwaut väajehaut. Sajcht hee, ooda strieden. Bloos emma wellen en Jestried sennen ooda soo, daut kjemt uk von soont. Ooda aundre aunschmäaren, ooda pludren, ooda Läajes. Daut sent väle Dinja, waut wie kjennen biedoonen. Un daut latste, waut hee sajcht, es, un jehorchen äare Elren nich. Daut sent een Deel Dinja, waut doabie komen doonen. Un wie foaken kjikjen veleicht no de Welt un sajen, oh, woo kaun daut soo utjejleicht sennen, woo kaun daut soo schlajcht sennen? Daut es eene sea eefache Auntwuat. Gott nich aunnämen aus Gott. Leewa de Woarheit, waut hee ons jejäft haft, vetuschen fa Läajes, waut de Menschen am sent auntobillen. Un hee sajcht wieda, see haben kjeen Vestentnis un sent uk nich to truen. See sent aundre Menschen nich goot, sent nich wellens to vejäwen un haben kjeen Metleet. Dit es waut et es onen Gott. Waut säd Jesus, woo de gaunze Welt wudd kjanen soone, waut to am jehieren? Hee säd, wan jie unjarenaunda goot sent. Wan jie Leew bewiesen eena dän aundren. Soo woat de gaunze Welt seenen kjennen, daut een Unjascheet es. Wan wie dise List noch eemol äwaläsen deeden, kjenn wie sajen, aul de Dinja, waut doa vondoag komen doonen, wan wie nich to Gott jehieren. Oba wan wie ons to am hanjäwen doonen, dan sajcht Jesus, dit es waut de Menschen woaren kjanen. Dee woaren eene Leew haben unjarenaunda. Hee sajcht wieda, un wan see uk weeten, daut Gott daut Doodesuadeel äwa dee bestemt haft, wäajen de mieeschte Menschen, wan see uk romgonen met soone Räajenboagenflaggen un see haben doamet to doonen un see schaufen soone Sort Dinja eena met dän aundren. De Jewessen es nich gaunz kloa, oba doawäajen wellen dee aula sennen to beräden, daut wie daut sellen unjastetten. Un see weeten, daut daut Doodesuadeel äwa soone bestemt es. See weeten, waut Gott doavon jesajcht haft. Dee soo waut doonen. Un wieda sajcht hee, doonen see daut nich mau selfst, oba unjastetten aundre, daut daut uk doonen. Dee wellen han, je mea doa dan met an metkomen doonen, je bäta es et dan. Veleicht proowen see sikj selfst auntobillen, daut et een Dach nich woat soo schlemm sennen fa an, oba see weeten, daut et nich goot es. Un see sent sea jehaust, besonda äwa Christen, wäajen wie wudden jäajen soont räden, wäajen waut Gott sajen deit. Aulemol, woa wie wieda gonen, Kapitel 2 nu. Sajcht, jie, dee jie aundre rechten, haben kjeene Entschuldjunk. Jie vedaumen junt selfst, wiels jie krakjt daut doonen, waut jie rechten. Un wie weeten, daut Gott sien Jerecht met Rajcht äwa dee kjemt, dee soo waut doonen. Un jieda eena woat kjrieen, krakjt waut am trafen deit. Wan et sajen deit, daut Gott sien Jerecht woat met Rajcht äwa an komen, daut meent, du woascht 100 Prozent daut kjrieen, waut die trafen deit. Aus et goot es, aus hee die woat een Jeschenkj jäwen, Begowen, waut emma daut es, wan du em Himmel kjemst, woascht krakjt daut kjrieen, waut die trafen deit. Ooda daut Jäajendeel, wan du am nich hast aunjenomen, du woascht krakjt dän Strof kjrieen, waut du vedeent hast. Hee woat die nich mea ooda weinja jäwen aus waut rajcht es. Daut sajcht, wan hee rechten deit, dan hee deit daut rajcht. De dredde Varsch sajcht: Räakjenst du doamet, o Mensch, daut du Gott sien Jerecht ut däm Wajch komen woascht, wan du daut selwje deist, waut dee doonen, dee du rechst? Ooda veachtst du daut, daut Gott soo goot, schoonent un jeduldich met die omjeit? Weetst du nich, daut Gott doawäajen soo leeftolich to die es, daut du omkjieren saust? Un jie mol kjikjen, wie dee nu sajen, okay, woo lang woat Gott noch jeduldich sennen, nich? Wie kjennen seenen, woo väl Beeset aungonen deit, wuarom deit hee nich waut doamet? Un dise Varsch sajcht ons, daut wie sellen disen Wajch nu kjikjen. Nich daut verachten, wäajen hee es goot, schoonent, jeduldich, jeit hee met aul ons om aus Menschen, wäajen disen Deel, hee es leeftolich un hee well han, daut saul ons brinjen bie omkjieren, wan wie seenen, woo leeftolich hee es to ons. Sajcht, oba wiels dien Hoat vestockt es un die daut nich leet es, saumelst du die Oaja toop, dee aun Gott sienen jerajchten Jerechtsdach woat vondoag komen. Eenje äare Sind kjenn wie kloa seenen, wäajen waut see haundlen doonen. Un eenje kjenn wie nich, wan daut Hoat, soo aus see sajcht, vestockt es, doa aule Sorten plietsche Sind sent, daut kaun kjeena seenen, oba dise Dinja, dise Oaja, dee deit sikj toopschauen dan met aum Jerechtsdach. Foaken kjenn wie nich seenen, waut doa aungonen deit, foaken es daut to seenen. Eenje äare Sind es to seenen un eenje kjemt dee hinjaraun, soo to sajen. Dee woat een jiedrem doano beloonen, aus waut siene Woakjen jewast sent. Un wäajen wie haben nu aul mearere Varschen, wäajen woo schlemm daut es, woo schlemm daut woat sennen, woo daut omgonen deit onen Gott, haft de Apostel Paulus daut hia soo aus goot aunjeseenen, dise Varsch nenn to doonen, om ons fresch wada een bät Moot jäwen entweschen, wäajen hee sajcht en de säwende Varsch, dee, dee jeduldich un aunhoolent Gott sienen Wellen doonen, un Iea un Harlichkjeit un eewjet Läwen sieekjen, woat hee daut jäwen. Soo hee sajcht, aul dee Dinja, waut wie ons äwagonen deeden, es aul dee Dinja, waut doa woaren hinjaraun komen, waut bewiesen, wan see Gott haben aufjesajcht un nich am foljen doonen. Un dan hia entweschen, dan well hee han, daut dee, waut Gott jewält haben, daut see nich mootloos woaren un daut see, daut dee, waut jeduldich un aunhoolent Gott sienen Wellen doonen, Iea, Harlichkjeit un eewjet Läwen sieekjen, woat hee daut jäwen. Wäa oba ieejensennich un no sikj jäajen de Woarheit es, un daut met Onwoarheit hoolen deit, dän woat Gott sien Oaja trafen. Doa woat Trua un Lieden äwa aul de Menschenseelen sennen, dee biem Sindjen bliewen, ieeschtens äwa de Juden un uk äwa de Jrieechen. Dan sajcht hee wada, bloos daut wie nich mootloos woaren, en de 10. Varsch sajcht hee, oba Iea, Harlichkjeit un Fräd fa aul dee, dee daut Goodet wälen, ieeschtens fa de Juden, oba uk fa de Jrieechen. Gott moakt kjeen Unjascheet mank de Menschen. Ekj wensch, wie kunnen daut sajen, daut wie niemols Unjascheet moaken mank de Menschen. Ekj jleew, wie haben foaken uk soone Enstalunk jehaut, wan wie en soon Launt wonen, wua de Mexa, Einheima, waut emma wie dee dan wudden nanen, ooda wan dee dunkle Hut haben, soo foaken haben wie dan soone Enstalunk jehaut, daut see sent een bät weinja wieet veleicht aus wie. See sent nich gaunz soone goode Menschen, veleicht een bät bäta aus Hunj, oba veleicht nich väl. Een bät soone Enstalunk haben wie foaken jehaut, daut sent goanich soo rajcht Menschen veleicht nich. Daut es goot, dee to brucken fa Dinja, daut wie Jewenst kjrieen doabie, oba nich, daut wie wudden jleewen, daut wie wudden daut selwje Aundeel aun Gott sien Himmelrikj haben aus dee. Foaken moak wie een grooten Unjascheet tweschen Menschen. Ooda wan dee oam lat, ooda wan et lat de Haunt goot. Wie moaken foaken een grooten Unjascheet tweschen Menschen. Gott sajcht, wan wie am aunnämen doonen un ons hanjäwen to am, wie woaren daut kjrieen. Hee woat ons daut jäwen, waut hee vesproaken haft. Un daut es daut Himmelrikj met am toop en de Eewichkjeit. Oba dee, waut jäajen am sent, am nich haben aunjenomen, dee woaren fa Eewichkjeit en de Hal jestroft woaren. Gott moakt kjeen Unjascheet tweschen Menschen. Hast du am aunjenomen ooda nich? Daut es een eensjet Dinkj, waut hee doa kjikjen deit. Sajcht, wäa onen Jesaz jesindicht haft, woat onen Jesaz veloaren gonen. Wäa daut Jesaz haft un doch sindicht, woat derch daut Jesaz veuadeelt woaren. Ver Gott sent nich dee jerajcht, dee daut Jesaz hieren, oba dee, dee doa doonen, waut daut Jesaz sajcht. En Jakobus Kapitel 1 sajcht hee, Daut rieekjt nich too bloos Gott sien Wuat hieren, oba wie motten uk doonen, waut hee sajen deit. Un daut es waut de Varsch uk sajen deit, bloos daut hieren, daut rieekjt noch nich too. Wie motten daut doonen, waut daut Jesaz dan sajcht. Sajcht, wan Velkja, dee daut Jesaz nich haben, ut äa ieejnet Jewessen doonen, waut daut Jesaz sajcht, dan sent see, wan see daut Jesaz uk nich haben, sikj selfst daut Jesaz. See bewiesen doamet, daut an daut em Hoat jeschräwen es, waut daut Jesaz velangt, un äare Jewessen bewiesen daut selwje. Uk äare Jedanken vekloagen sikj unjarenaunda ooda heeten goot, waut see doonen. Hia meent hee, wan du, wan wie sajen, du best eene Tiet lang, hast emma veleicht fa die selfst jeläft, niemols nich enne Schreft jeläst, du kjanst de Bibel nich, du weetst nich, waut Gott velangen deit, oba du weetst, daut doa een Gott es. Un wan du am dan aunnämen deist, aus dien perseenlicha Herr un Heilaunt, opp eemol dan veendat dien Hoat un fangst du aun Dinja to doonen, waut de Schreft wudd sajen, wan du noch nich mol weetst, daut de Schreft daut sajen deit. Wan de Schreft sajen deit, daut aulemaun, waut die kjanen, wan du Leew bewiesen deist unjarenaunda, daut dee woaren weeten, daut du to am jehieren deist. Un wan du daut noch nich mol doa jeläst hast un du deist et, oba dit es, waut hee räden deit. Du weetst nich mol, waut et sajen deit, un doch du deist daut, dan es dien ieejnet Jewessen, daut die dan nich vekloagen, ooda daut die unjastetten, wan du daut dan deist. Ooda die goot heeten. Soo, doa es kjeene Vejäwunk, daut Hoat, daut veendat, wan eena Jesus haft aunjenomen. Aun dän Dach, aun dän Gott derch Christus Jesus aule jeheeme Jedanken em Menschenhoat rechten woat, soo aus mien Evangelium lieet. Wie weeten, aum Aunfank von dit Buak, hia sajcht hee, daut Evangelium es werkjlich Gott sien Evangelium un daut Evangelium es von Jesus Christus. Daut es, waut hee räden deit. Hee sajcht, aul dee jeheeme Jedanken, aules, waut du plietsch denkjen deist, aules, waut kjeen Mensch weeten deit, aus bloos du un Gott, hee sajcht, dit woat aules openboat woaren un du woascht jerecht woaren fa dee Dinja. Sajcht, de Juden, dee sent soo schuldich aus Nich-Juden. Daut es, waut hee nu aunfangen deit bie de 17. Varsch. Aus du een Jud best, hia sent de Israeliten ooda de Juden, dee talden sikj soo väl hecha aun, wiels see wieren Gott sien utjewältet Volkj. Oba see sent krakjt soo schuldich aus de Nich-Juden, ooda soo aus ekj un du. Hee sajcht, du nanst die een Jud un velatst die opp daut Jesaz un best stolt doamet, daut du Gott kjanst un met sienen Wellen bekaunt best. Un wiels du ut däm Jesaz unjarecht best, proowst du to doonen, waut daut baste es. Du trust die doatoo, de Blinje leiden to kjennen un een Licht fa dee to sennen, dee em Diestren sent. Du woascht dee trajchtwiesen, dee noch nuscht vestonen, un de Onmindje belieren. Du hast em Jesaz de Woarheit en aules, waut du weeten brukst. Wuarom deist du, dee du aundre belieescht, die nich selfst belieren? Du prädichst aundre, daut see nich stälen sellen, un du stälst selfst. Du, dee du sajchst, daut eena de Ehe nich bräakjen saul, brakjst du de Ehe? Un hia soo, wua wie kjennen sajen, Jesus säd, hee säd, daut es nich bloos, wan du werkjlich met eene aundre Fru ooda een aundren Maun toop best. Daut sajcht, wan du dee Jedanken en dien Hoat hast, daut du wurscht wellen, daut du doano lusten deist, hee sajcht, dan hast du de Ehe jebroaken. Soo, hee sajcht hia, daut hee sajcht, eena nich saul Ehe bräakjen, un doa es de Froag, brakjst du dee selfst? Deist du, dee du een Aufschua fa Aufjetta hast, Tempels bestälen? Du prolst met daut Jesaz, ooda du deist die brow doamet, oba deist du nich doaderch Gott enteeren ooda aneeren, daut du daut Jesaz brakjst? Jrod wäajen junt woat Gott sien Nomen von de Velkja jelastat, soo aus jeschräwen steit. Woo foaken hia wie nich soont, daut Menschen, waut nich jlikj no Kjoakj to foaren, dee sajen, oh, de Kjoakj es bloos voll Heichla. Dee foaren aum Sindach no Kjoakj un dee doonen sikj soo aus see sent Christen un doch, doa woat kjeen Krakjt sennen, woo dee läwen doonen. Aundre bestälen un aundre veleicht irjentwaut aufdoonen un de Näakjste nuscht waut janen un veleicht een sea domme Natua haben un soo wieda. Sajen see, wäajen daut woa ekj nich no Kjoakj foaren. Daut es mea von waut dise Varsch hia räden deit. Hee sajcht, wäajen Menschen soon Läwen fieren doonen, un hia rät hee besonda to de Juden uk, oba wie kjennen ons daut aunnämen von ons selfst uk. Hee sajcht, Wäajen wie soo daut doonen, woat Gott sien Nomen foaken jelastat mank de Velkja. Daut de Kjoakj woat soo aunjeseenen aus eene schlajchte Städ, wäajen de Menschen, waut doa sent enne Städ, daut dee woaren jetrakjt haben doano. Dan sajcht hee en de 25. Varsch: Secha haft de Beschniedunk eenen Wieet, wan jie daut Jesaz hoolen. Oba wan du daut Jesaz brakjst, best du nuscht bäta aus een Onbeschnädna. Wan dan nu een Onbeschnädna deit, waut daut Jesaz velangt, woat sien Onbeschnäden sennen dan nich aunjeseenen woaren aus eene Beschniedunk? Daut es, waut ekj ieescht säd, wan du nich weetst, waut de Schreft aules sajen deit von aule Dinja, un doch en dien Hoat kaust du feelen, Gott sajcht, du saust wesse Dinja doonen, un du deist daut, un daut stemt met de Schreft, dan es dee, waut du em Hoat hast, es dolla soo, aus daut du beschnäden best, aus soone, waut doa werkjlich sent. Eenjemol, wan soone aunfangen soo to läwen, aus waut de Schreft werkjlich velangt haft, besonda, I don't know, aus et irjentwoo soo wudd sennen, aus mank ons, aus Mennoniten, oba wan doa soone doonen, waut dan proowen, Gott sien Wuat uttoläwen en äa Läwen derch de Wäakj, un dan veleicht es et ut Aufgonst, ekj weet nich, oba dan no de Kjoakj un sajen: Oh, kjikj mol, dee es äwajeschoten. Wan du wäa proowst soo to läwen, aus Gott werkjlich velangt haft, nich mea, saj wie, aul onse Räajlen to hoolen ooda soo relijionisch to sennen, wan leewa Gott foljen enne Städ daut dan foaken, dan woat dee aunjeseenen aus dit sent nu werkjlich schlajchte Menschen, dee sent werkjlich äwajeschoten. Hee sajcht doa wieda: Woat dee dan nich, dee aum Kjarpa nich beschnäden es, un oba daut Jesaz hoolen deit, dän rechten, dee daut Jesaz haft un beschnäden es un daut Jesaz bräakjen deit? Daut es noch kjeen Jud, dee daut bloos von buten auntoseenen es, un de Beschniedunk es nich daut, waut em Fleesch jedonen woat. Un nu hab ekj mol de latste Varsch em tweeden Kapitel, dee sajcht: Oba een Jud es dee, dee ennalich eena es. Un de Beschniedunk es daut, waut derch dän Jeist em Hoat passieet, un nich derch daut jeschräwne Jesaz. Un soone woat von Gott jeloft woaren un nich von Menschen. Ekj jleew, tietshaulwen, ekj woa bloos wieda gonen bie läsen. Mie jankat hia een groota Poat von dit, von de Ewa to läsen, von haulf derch de ieeschte Kapitel, derch haulf derch de dredde. Et rät aules von daut selwje. Un mie jankat leewa opp een Schauss daut aula rut to brinjen, soo daut wie en de näakjste Woch woaren kjennen seenen, waut Gott sien Auntwuat wia fa aul sien Städ. Aules, waut doa vondoag väajebrocht woat hia, es meist aules bloos von waut doa passieet, wan wie auleen, to ons auleen jeloten woaren, wan wie Gott nich haben, wan wie Gott nich aunnämen doonen, waut doa dan passieren deit en de Welt. Un wie woaren en de näakjste Aundacht wieda gonen met wada fresch Moot foten met waut Gott siene Auntwuat es fa aul daut. Oba nu woa wie en daut dredde Kapitel noch wada wieda gonen. Sajcht: Waut haben de Juden dan fa een Väarajcht? Ooda waut nutzt de Beschniedunk? Daut haft een grootet Wieet, ieeschtens, aun an wia daut aunvetrut, waut Gott jerät haud. Aus Gott, ea Jesus jekomen wia, Juden wieren werkjlich Gott sien utjewältet Volkj. Un aule Profeeten, waut doa kjeemen, wieren von de Juden. Aule profeetische Dinja, waut doa wieren jeprofezeit worden, wieren fa Juden. Daut es een grootet Wieet fa dee aus een Jud, wan see Jesus aunnämen doonen, wäajen daut wia ieescht an aunvetrut. Aules, waut Gott jerät haud. Sajcht: Waut oba, wan doa soone wieren, dee nich jleewden? Saul Gott wäajen äa Onjloowen ontru woaren? Soo, hee sajcht hia, wan nu Gott dit beschräwen haft fa de Juden, un dit es werkjlich sien utjewältet Volkj. Un Gott haft oba Jesazen jesat, waut see foljen sellen. Krakjt soo aus fa mie un die nu, derch Jesus ha wie uk Jesazen, oba daut es en ons Hoat derch dän Heiljen Jeist. Hee sajcht, aul dise Jesazen, waut ekj ha jejäft, un de Menschen doonen nu kort aunfaulen un daut nich nokomen, wudd Gott nu sellen sien Denkjen endren un sajen: "Oh, ekj woa dan leewa dise Jesazen nich aula wajchnämen, soo daut see dee doch nentrafen doonen"? Doa sajcht hee, wudd, hee sajcht, waut oba, wan doa soone wieren, waut nich jleewen? Saul Gott wäajen äa Onjloowen ontru woaren? Gott kaun nich lieejen. Un wan hee daut nu endren deed, dan wudd hee nich to jleewen sennen, dan wudd hee ontru sennen jeworden. De näakjste Varsch sajcht: "Soont saul daut niemols jäwen. Un wan aule Menschen Läajna sent, Gott es woa, soo aus jeschräwen steit, daut du derch diene Wieed jerajchtfoadicht woascht un toom Rajchten kjemst, wan du jerecht woascht." Dit es sea wichtich, daut Gott nich endren deit von waut hee jesajcht haft, wäajen wan hee deed, waut ieescht jesajcht wia, waut ieescht Jesazen wieren, waut ieescht jeprofezeit wia, daut nich soo utfaulen deed, aus hee jesajcht haud, wäajen hee säd: "Oh, dise Persoon haft daut nich nojekomen, oba ekj jleew, daut trigjnämen un dän doch nenloten", dan wudd hee een Läajna sennen. Un wan Gott en een Stekj een Läajna wia, bloos eent, een kjlienet Dinkj bloos, dan kjenn wie nuscht jleewen, waut hee sajen deit, wäajen wan daut nich tru es, waut es dan tru? Waut es doa woa, waut Gott jesajcht haft, wan een Dinkj endren deit? Doawäajen sajcht hee hia: "Leewa loten Menschen, aule Menschen een Läajna sennen un Gott woa sennen." Wäajen waut hee jesajcht haft, daut blift opp emma. Oba wan Gott derch onse Onjerajchtichkjeit siene Jerajchtichkjeit bewiesen kaun, waut sell wie doatoo sajen? Daut Gott onjerajcht es, wan hee ons stroft? Ekj räd soo aus Menschen räden wudden. Soont jeft daut nich. Woo saul Gott sest de Welt rechten? Soo hia sajcht hee, wan et dan soo es, daut Gott siene Leew un siene Jnod vondoag komen deit, wäajen daut de Menschen sent ontru jewast, wäajen daut see kort faulen deeden en daut Jesaz, daut Gott nu Jesus schekjen deed un daut see derch am doa nenn kjennen, sell wie dan nich aula sea doamet Läwen fieren, soo daut Gott siene Jnod kaun noch jrata loten? Sell wie dan nich soon Läwen fieren, waut dan doamet wia, soo daut Gott kaun noch bäta moaken loten? Sajcht, soont jeft daut nich. Woo saul Gott sest de Welt rechten? Wan hee nich tru bliewen deed, hee to de Woarheit, waut hee aul jesproaken haft, woo jeit de Welt dan to rechten? Wan Gott siene Woarheit un Harlichkjeit derch miene Läajes vondoag komen, wuarom saul hee mie dan doano aus een Sinda strofen? Wuarom dan nich sajen, soo aus wie lastalich beschuldicht woaren, daut wie räden, wiels wie Schlajchtet doonen, daut doarut Goodet komen kaun? Dee soo sajen, dee trafen äa Jerecht met Jerecht. Wie kjennen nich Gott siene Woarheit vetuschen fa Läajes. Wie kjennen nich sajen, daut Gott woat een jnädja Gott loten, wan wie ieescht een sea beeset Läwen haben, un dan lot hee am komen, daut hee kaun noch sea vebäta loten. Hee sajcht, wie woaren jerecht woaren fa soont. Waut saj wie nu? Sent wie Juden bäta auf? Nä, opp kjeenen Wajch. Wiels wie haben daut aul kloa bewäsen, daut beid Juden un Jrieechen Sinda sent. Soo aus jeschräwen steit: Doa es kjeena, dee jerajcht es, uk nich eena. Doa es kjeena, dee een Vestentnis fa Gott haft ooda no am sieekjen deit. See haben aula sienen Wajch veloten un sent nutzloos jeworden. Doa es nich eena, dee noch deit, waut goot es. Äa Kjwäl ooda äa Hauls es soo aus een opnet Grauf. Äare Tung rät hinjalich fierende Läajes. Unja äare Leppen es Schlangenjeft. Äa Mul es voll Flieekjen un Bettanis. See sent plazlich opp de Feet, wan et doaropp kjemt, Bloot to vejeeten. Opp äare Wäaj es sest nuscht aus Trua, wiels see aules en de Grunt brinjen. Un see kjanen dän Wajch nich, opp dän doa Fräd es. See seenen nich, daut Gott to ferchten es. Wie weeten, daut waut daut Jesaz to sajen haft, sajcht to dee, dee unja daut Jesaz sent, soo daut kjeena jäajenaun räden kaun. Un de gaunze Welt mott seenen mott, daut see ver Gott veauntwuatlich sent. De 20. Varsch: Wiels derch de Jesazwoakjen woat kjeen Mensch ver Gott jerajcht woaren, wiels doaderch es bloos to seenen, waut de Sind es. Soo, hia es een Deel benn jewast, waut hee väle Dinja haft jerät von, wan wie nich Jesus haben aunjenomen aus ons perseenlicha Herr un Heilaunt. Sent een Deel Dinja, waut doa passieren en de Welt vondoag wäajen dee Dinja. Un doa woat een Jerecht komen, waut ons woat rechten, wan wie am nich haben aunjenomen. Un foaken hab wie dan soone Enstalunk, okay, wan wie daut Jesaz dan gaunz nokomen, dan wan ekj aules woa nokomen, waut de Kjoakj velangt haft, aules woa nokomen, waut de Schreft velangt haft, met aule Jesazen, aule Räajlen un soo wieda. Veleicht kaun ekj dan een Dach goot jenuach sennen. Oba hee sajcht hia, daut es nich mol, wuawäajen daut jemoakt wort. Daut schauft nich mol, daut Jesaz die kaun rajcht moaken ver Gott. Hee sajcht, wiels derch daut Jesaz woat kjeen Mensch ver Gott jerajcht woaren, wiels doaderch es daut bloos to seenen, waut Sind es. Bloos daut wie to de Ensecht komen, daut wie kort faulen, daut ons daut fälen deit aun sest waut. Un daut sest waut es, daut Jesus Christus kjeem un storf aun daut Kjriez fa mie un die. Aul dit Beeset, waut hia oppjeräacht es, kaun ekj nu rein aula en Stich stoppen, wan wie ons hanjäwen doonen to Gott un Jesus Christus aunnämen aus ons perseenlicha Herr un Heilaunt. 1. Johanes 1 Varsch 9 sajcht, wan du woascht diene Sinden bekjanen to Gott, hee es tru un jerajcht un vejeft die fa de Sinden, hee lascht dee auf, daut dee nich mea sent, un hee reinicht die von aule Onjerajchtichkjeit. Lota en dit selwje Buak en Reema 10, wua wie noch läsen von, wäa daut em Hoaten jleewen deit un met daut Mul bekjanen, dee woat seelich. Daut es onse Auntwuat fa aul dit. Ekj well doa nu nich väl nengonen, wiels en de näakjste Kapitlen woaren doa sea von räden. Oba ekj well dit aula opp een Schauss doonen, wiels dit wudd eemol noch dolbrinjen, veleicht von eena Sindach bie Sindach, ekj bloos horchen, woo schlemm un woo schlajcht aules wia. Oba wan jie daut selfst wellen äwaläsen, tus kjennen wie, daut fangt bie de 18. Varsch aun, daut ieeschte Kapitel, un jeit derch bie de 20. Varsch aun, daut dredde Kapitel. Sea väl doamet un Beeset, un daut es aules, wan wie Gott nich aunnämen aus Gott, wan wie Läajes vetuschen met waut Gott werkjlich sajen deit, waut de Woarheit sajen deit, dan passieren aul ons dise Dinja. Mien Wensch un Jebäd es fa jiedrem eenen, daut wie nich woaren doamank jetalt sennen, daut wie ons werkjlich woaren, wan noch nich han bat hia too, ons vondoag noch ver Jesus hanbieejen un sajen, ekj sie dient, doo met mie waut du west. Un dan am foljen un dan utfinjen, waut Gott sien Wuat sajen deit, un woo to läwen un woo wieda to moven von doa. Lot ons noch toop bäden. Voda, wie komen noch eemol ver die disen Morjen un wie danken die, Herr, daut du en onse Medd best. Soo aus du vesproaken hast en dien Wuat, wua twee ooda dree toopkomen, doa best du uk. Soo, wie danken die doafäa, Herr, un mau uk fa dit Wuat, wan et veleicht uk een bät schwoa es, wan et veleicht uk een bät väl es, aula auntonämen opp een Schauss. Oba doch, wie kjennen seenen, Herr, daut onen die, un mau wan wie rom ons kjikjen doonen en de Welt, kjenn wie seenen, daut onen die es een Deel Beeset. Onen die jeft daut nuscht Goodet. Wan wie ons to ons selfst jeloten woaren, ooda wan wie ons to ons selfst hoolen wellen un nich die aunnämen, wie kjennen seenen, daut et nich goot es. Un nich mau, daut et hia nich goot es, oba daut et Enj dan uk nich woat goot sennen, daut wie dan jestroft woaren fa ons Onjloowen. Soo, Voda, ekj bäd, daut du wurscht jiedrem eenen von ons hia vondoag zemorjes, waut hia bennen sitten un toohorchen, ooda äwa Livestream, ooda uk senne, waut aum Radio horchen doonen. Voda, daut wie, jieda een von ons, fa ons Hoat ver die oppdakjen un sajen, hia sie ekj, Herr. Moak en mie een reinet Hoat un een fauststendjen Gloowen, soo daut wie kjennen ver die rajcht stonen un soo daut du kaust to ons uk sajen, daut wie han goot jedonen, daut wie en dien Himmelrikj nenn kjennen. Wie weeten, Herr, daut du hast jesajcht, daut dee es Jesus Christus. Sest nuscht nich brinjt ons bat doa. Soo wurscht du ons daut aula loten em Hoat faust enwartlen, soo daut wie daut niemols wudden vejäwen ooda vejäten ooda vetuschen fa Läajes. Wie danken die, Herr, noch eemol fa waut du hia vondoag zemorjes hast jedonen derch dien Wuat. Un wie danken die derch Jesus Christus sienen Nomen. Amen.